ici par malheur. Tu rentres sans pleurs. Ta mère sera émue. Mais ne dis surtout pas qu'on ne t'avait pas prévenu. Oh, mon fils chéri, les filles d'aujourd'hui, comme Mathilde, sont perverses et se croient tout permis. Si cruelles, elles jouent avec ton feu pour t'affaiblir. Pauvre amoureux, prends garde à elles et leurs si jolies jambes qu'elles exhibent. Ces truies indécentes montrent leur bien que c'est toi qui commandes de ta matraque dans ton chien. Mon petit pauvre, si par malheur tu te retrouves en double, maman sera émue. Mais tu pourras leur dire que c'est un simple malentendu. Femelle qui sème le vent, récolte la tempête. Dans son cul ravissant, fallait pas tenter l'esthète. Pauvre petit tortionnaire, c'est son éducation qui lui a dit de faire ce que lui dictent ses pulsions. Une bite d'acier qui soumet et ordonne, c'est s'imposer. Voilà ce qui fait l'homme. Des fentes, des formes qui ne savent que servir les envies les plus folles. Voilà une vraie fille. Mais le vrai problème n'est ni le retardif, ni même la jupe, ni le rouge des lèvres. Certaines braguettes sont juste trop primitives pour contenir l'immonde sève. Hélas, l'infortuné souvent culpabilise de sa féminité, appelant l'agresseur par l'offre préjugée d'une cinglante bêtise qui prétend que la femme mouille pour son prédateur. Qui sème un peu de vent, récoltera tempête, et un cul ravissant, et tu seras suspecte, éternelle victime de cette éducation qui t'accuse de ce crime. Plaire aux yeux des garçons. Merci.